саламатсыз ба? Саламатсыздар. Ондай басталды. Ассаламу алейкум. Екінші орын алған команда ғой мынау. Тича. Тича ма? Екі ойнасай міне. Аңқол дейді. Саған қайтып береді. Саған игрок келгенше қашасың міне қуан. Екінші тайм басталайын деп жатыр. Ерғазы аман ба? Нормаль ма? Ерғазының қолы үстінде. Қолы ғой негізі. Мас, тастап кетем ба деп. Мен жауапкер, тастапқан ғой. Асық. Ой, піскі. Қалай ол жеке? Финт қалай, финт? Жақсы, жақсы, әдемі. Байқамай қалды ғой өзі. Жоқ, істейді, кеше десет ол. Кеше дәл осы, кеше десет. Мұстафа командасының ойыншылары отыр жігіттері. Ақдәулет. Үшінші ойын Құдай қаласа. Сәттілік тілеп отырыңдар. Құдай қаласа, отырамыз. Тақанса, ол жан құтса, ауыл деген ары қарай жеңілдей береді. Алғамыз, отырайықшы ана жерде ағайындар, ей. Ортада қалмайды ма, пас жерден соң? Мына конкрет соңғы болды есептедім а? Жоқ есептемей есептемей алдым а? Уақыт жетпей қалды дейді ғой. Молодец сартылған. Бұқар, қай команды мінейміз? Бұмба ТЧ-14 деген қарағанды команды, өте мақты команды. Иә. Тәуекел жігіттерге сәттілік. Иә. Саламатсыздар ма? Саламатсыз, қалайсыз? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Ұйымдастырушы. Ұйымдастырушылар. Аяқ киім шешіп қой, барма дедім ба? А, знаете, это моя дом. Вот такой вот. Электронный. Онлайн, да? Онлайн тургимс. Алдарда хагазимс. Розгишлин сол. Халган дам тамимс. Алан кишик димис. Кинг жахскин. Жахсаланги, не? Докторга. Един журнал вагаман. Тичем. Тичем. Кста. Біздегі тады 23-ті басты қарсыластарының бірі. Темір жолшылар ойнады. Нелер ма? Машинистер ма? Иә. Ол машинистер. Қазір гол! Ойламаған жерден команда капитаны 7-ші нөмірдегі
Сыр Маржанның сапындағы Жандосбек Нәбиев. Есе башта. Алдияр. Ой, қандай гол. Мынау. Кәдімгідей. 93-ші нөмірдегі Бауыржан Ахмедия. Әуелі тасырылған пас және өте әдемі гол. Өте әдемі гол. Пасты әдемі, гол да әдемі. Әуелі те келген пасты баспен бұрып жіберді. Есеп үйстіп екіде бірге жетті. Автор 6-шы нөмірлі оңдасын Ахмет. Оңдасын, молодец. Әдемі. Е, оңдасын. Көрсетсей, көрсет. Жүрегін айта, жүрегін. Соққы қайда? Соққы жаса енді. Және гол. 22-ші нөмірдегі ТЧ 14 командасының ойыншы Ислам Саяхатов. Есепті теңестірді. Я, жауапты көп күттірмей жатыр екі командада. Бағана Сыр Маржаны есеп ашты. Одан кейін ТЧ 14 теңестірді. Сыр Маржаны қайтадан 2-ші голды соқты. ТЧ 14. ТЧ 14 тағы да теңестірді. Бірінші болып есептік әзір. Әзірге екі рет ТЧ Сыр Маржаны алға шыққан еді. Қызылдар қазір тек теңестіріп жатыр. Кім қалай ойнайды? Өте былай берек, міне. Міне, былай тұр да, міне. Солыққа бер, үшеуі келеді саған. Үшеуі келеді, маңғолға қос, міне. Стрейк ойнасай, міне. Маңғол береді, саған қайтып береді, саған үйгіріп келген сен, қашасын, міне, фланг бос, саған босадады. Бір касаған емес, сразу былай ары қосасын болып. Міне, шықтыңдар екке бір. Мынаны көрейік, міне. Ерқасын өсті допта бос. Ғазиз тұр, міне. Аға, бірін кезде Ерқасын қарай қарай кетті, маңғол былай қарай қарай қолды, міне, Ғазизге қарай беріп. А, бұл жүрін екен. Ол, сен алмайсын, саған, міне, пересенке келеді ғой, міне. Міне, үшке тұрсында пересенке келді, міне. Көрдің ба, жаңа отырды, маңғол қосты, үшеу келді, міне. Маңғол бұрат, міне. Осын маңғол ортаға кетіп жатқанда көрсесің да, қайттан келесің, міне. Бересін, екі касаниена, міне. Екінші голда ше, бүйтіп тұрып алып та, төртеу ше, заспину лақтыр жіберді мынаны шегі. Сосын оборонаға, міне, қарандасың, міне. Біреу қойда, міне, былай ойнаңдаршы, оборона, міне. Доппен алады, жүре береді доппен, міне. Яқта доп бар, мынау бар. Мынау мына жерге сұрақ оқып кел, мына игрок мына жерде қал, міне. Мынау келіп жатыр да, мына жақта передача келсе маған үлгере алмайсың. Көрмейді ешкім, иә. Үлгере алмайсың сен, мына жерде қалып бола. Мына передачада есептеп тұрасың ғой, міне. Мынау негізі кішкене мына қасына емес, наоборот, мына төмен қарай түсу керек былай, міне. Короче, ше поля, по-любому сен ше, как біреуге атыласың. Лақтыратына кетеді, орындарында тұрындар болды. Пашкасқа ғой тек болды, бұрадан келеді. Люп қой, неге өдей береді, өдей береді, өдей береді. Бірақ қажырды бересің, сұрам жүкірі бір касаниямен. Ол жеге, төртте бір оқ бар ғой. Бабыш ойналып қандар. Давай, давай, е. Аспа, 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 екінші тайм бастайын деп жатыр. Әдемі жігіттер, әдемі. Бұйырса отапты. Жақсы ойын болып жатыр негізі. Поля кішкене тайғанақтау екен. Поля қатты тайғанақ па? А? Білмеймін мен, қазір кіргенде айтамын ғой. Давай, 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 давай
соққа және қақпашының қателігі. Ауынан жіберіп алды топты. Екі аяғының арасынан өтіп кетті. Мағжан Орынбай. Ал айып соққысы. Гол! Гол! 17-ші нөмірдегі Мерей Құтымбетов 4-ке жеткізді. Бірақ қазір нәжде даудамайдың күшеуіне байланысты төрешілер вар қарап жатыр. Соққа және гол. Есеп бір голға. Құлап бара жатып депті. Құлап бара жатып. ТЧ 14 командасы бірден тайм-аут алды. Қазір енді тығырыққа тіреледі. Сыр Маржаны бір гол соғып алғаннан кейін енді үміт бар. Одан әрі қазір шабуылы төпелете түсетіні айтпаса да белгілі. Екі гол ойнай жүрсе енді, иә? Құдай қаласа. Бір гол болады. Екіншісі қиындау шығар, бермейтін шығар. Жоқ, шесті гол алып жіберсе бір деңгей қылып, иә? Екі гол керек болады, иә? Төртте төрт, сонымен хотя бы сонда аяқтасақ, екі гол. Осы ойын түсіріп, до конца түсіремін ал енді қазір. Тоқтатпай ше. Судьялар не істейді екен көреміз. Судья мынау деген ана Арафатқа келді ғой, Арафатқа хорош! Эй! Карточка, эй, карточка! Пятый фол, пятый фол. Все, бір фол қалды, эй! Ерғазы, дұрысы, эй, Ерғазы, эй! Ерғазы, аман ба? Нормаль ма? А? Тимур, 5-ші фол беріледі ма не? Идите, идите. Сейчас бить еще. Свободный, свободный. Ой, свободный. Жане! Есе беселенді. Нөмірі 5-ші ойыншы. Алдияр Нұрсұлтанов. Жақ, сау алмайды. Осымен тартысты өте қызықты матч мойындау керек. Сыр Маржаны мен ТЧ 14 командасы есеп 3-5. ТЧ 14 жеңіске жетті. Ерғазын ұлтқан фолымыз міне? Фолымын негізі. Свободный дейді мәлі? Свободный. Кетей. Иә. Я нормально. Нормально, Джеки. Чуть-чуть, чуть бегал ты, чуть-чуть. Нормально. Чуть-чуть, чуть бегал. Ергаз, а я халай нормально, ма? А? Нормально.
Вот ты сегодня на тугрик был. Пошла. Да, я Ерғазыны құлатқанды бергенде, я, болды, я. Одан кім, бұрда жүріп айтып. Ол қаптай сасаптасын. Үшінші ойын алты адам өлейміз. Басқа вариант жоқ, алты адам өлейміз үшінші ойын. Қаптай сасапта болады. Ортақ әңгімейміз. Сұржердің бөне. Штрафной, в одно касание, удар вперед, гол! Ничего лишнего, все по фэншую, отдал, ударил, направил мяч в ворота и забивает у нас седьмой номер, Норбол Куаныш Пеков. Давай, давай, местами давай! Хлеб футболистам. Хлеб, а имеется в виду, именно благодаря нему забиваются голы. И здесь гол! Забивает 11 номер Азамат Кобашев. 1-1. Сравнивает счет Бикар Станби. Если предъявер. Давай, давай, Азамат! Брат, ход троишь мне? А в кит мой ужин? Чувак, ты там где бывал? Любой команд, арены, другая команд, тикет просто давай. Давай, Олег, курит, давай, хлоп, мы. Ой, пускай. Хорош. Ты не хочешь?
финт қалай, финт? Жақсы-жақсы, әдемі. Байқамай қалды ғой өзі. Жоқ, істейді, кеше десет ол. Кеше дәл осы, кеше десет. Мустафа Гамансин ойыншылары отыр жігіттері. Бағдаулет. Ойын қалай болды? Ойын жақсы. Чемпиондарға қарсы ойнады. Иә. Құдай қаласа кешке бір ойын бар. Жалып шанс бар ғой, а? Прогресс командасын ойнаймыз, құтсақ. Сзади у нас Қоңырбол Қуанышбеков. Ой, какая передача, нужно забивать. Гол! Гол, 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 гол. Забивает 10-й номер команды ТМК. Азамат Ашанов. Еще быстрее, 10 секунд. Наурызбек Амандыков, может быть, ты сейчас будешь. И Наурызбек пробивает. Ай-яй-яй. Последние 5 секунд. 4, 3, 2. Нужно бить на подкате. И вырывают победу игроки ТМК. И сегодняшний матч между командами Бекарстанбек, Казахстанская область, ТМК, город Тимуртау. Завершается победой ТМК со счетом 2-1. И забирают 3 очка с собой игроки в оранжевой форме. Сәттілік дұғада болыңдар. Иә. Капитан, давай, иә. Құдай қаласа. А, шешуші ойын, Құдай қаласа. Сәттілік тілеп отырыңдар. Құдай қаласа, отырмыз. Сайырлыққа, братан. Давай, братан, сәттілік ал. Ұғдасын, сәттілік. Ұғдай тұрақ. Рази, сәттілігі. Жәке, давай. Ал, ол жеке сәттілік ал. Болды, болды, рахмет. Жігіттер ұту керек енді, әуелі құдай. Кенса, ол жан ұтса әуелде арғары жеңілдей береді. Группаның соңғы ойыны Құдай қаласа қолай. Кенса, кенса. 2 минут, 3 минут жүгіреміз. Шаршатпа шығып кетейік, давай. Аккуратно. Бір раунд. Е, артта. Дұрыс, асықпайық бірінші. Жәке, давай. Ол жерге. Қайтады бұл. Ол жерге. Сөйтпей, әуелде Құдай. Ұтамыз ба? Иә. Давай, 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 давай. Давай, давай, иә. Ал, шешуші ойын. Құдай қаласа, жігіттерге сәттілік.
Красавчик, Андос. Сам момент катрак берем грегете. Ой, был грег. Посмотрим. Жақсы, жақсы, нормально. Давай, давай, жігіттер, е. Ана шықпай. Бұл жерге шайын бер. Е, нұржан, нұржан, давай, давай, давай. Әл, әл. Жақсы, жәке.
стой! Монгол! Шестой фулго, Монгол! Группадан шықтық, құдай қаласа. Акуш, молодец. Жәке. Құты болсын, Жәке. Молодец. Общий қазалын жеңісі жүкті. Жүктерге рахмет, молодец. Молодец. Жаң, соң қолды есептедім, а? Жоқ, есептемедіктіме алдым, а? Уақыт жетпей қалды, дейді. Басыз ұлттық команды топтан шығар деп үміттеніп отыр келді. Төрт ұпаймен. Молодец, Сартуған. Молодец, жігіттері.